Herkese merhaba arkadaşlar, ben İNEK kanalından Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Driver'da nasıl multiplayer oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce multiplayer yazan yere girmenizi isteyeceğim. Üçüncü yer, ona girin arkadaşlar. Sonra konvoy mod, freeride diye bir yerler çıkacak. Google Play simgesi olan konvoy model girin arkadaşlar. Şimdi şeyimiz bu, tırımız. Adınızı da yapın arkadaşlar. Next deyin. Şimdi ise multipliers'a tıklayın arkadaşlar. İstediğiniz bir dorsayı seçin. En fazla paralı şunu seçeceğim. Multipliers'a tıklayın alttaki. Böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Şimdi bunlar benim arkadaşlarım arkadaşlar. Böyle 6 kişi 8 kişiyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınız gelir 8 kişi böyle yük götürürsünüz aynı yere. İkisi en önde, ikisi ön önde, ikisi en önde, ikisi öyle gidersiniz arkadaşlar. Yakındaki oyuncuları açın. Arkadaşınız da açacak orayı ve böyle bulacaksınız. Ben bunları öyle buldum. Şimdi geldiğinde böyle yapın, böyle yapın, böyle yapın. İstediğiniz bir oyuncuyu, bir tane de olabilir. Şöyle yapın. Oyna deyin arkadaşlar. Onların gelmesini bekleyeceksiniz. Birisi gelse siz onu görürsünüz zaten. Aynı yerde doğarsınız ve gidersiniz arkadaşlar. İşte böyle yapılıyor. Onlara davetiye geliyor arkadaşlar. Onlar sizi davetiye yollayacak size. Join Players'a girin. Join Players'a girin. Burada davetiyeler diye bir yer var arkadaşlar. Şimdi burada adam çıkar. Davetiyeyi gönderdiyse çıkar. Sonra onun üzerine basın. Böyle de yaparsınız arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar multiplayer oynanıyor arkadaşlarınızla. Free mod ise böyle çoklu oyunculu adamlar var, arkadaşınızla değil yani çoklu oyuncu yani online oynanıyor arkadaşlar. Bu video da gelecek. Bu arada çok video çekemiyorum, o yüzden kusura bakmayın. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.